Takma dişe törpüyle ayar çekiliyor. Büyüklük ayarı yapılıyor. Sabah eve geldi yine foto खिंचाई लेवाते हैं Evet, doktorumuz şu an bir yapıştırıcı hazırlıyor diş için. Gördüğünüz sağlıklı, hijyenik koşullarda. Evet, burası doktorumuzun muayenehanesi. Evet, bakalım. बत्तीस मिला होगा मेरा मिला दो बोल दो Finish. फिनिश Finish. फिनिश Smile baba. हंसो हंसो तो हंसो हंसो हंसो